i barhau i addoli trwy ganu gyda'n gilydd. Ni'n mynd i ganu rhif 26 yn yr atodiad. Gan yma'n dechrau gweil dy eglwys, frenin nefoedd, teml ddeiarol Duw. Ni'n cael yn atgoffa, mae yr eglwys yw y man lle mae Duw yn gwneud ei bresenoldeb yn amlwg yn y byd. Fel yn y deml, yn yr Hen Testament, o Duw yn gwneud ei bresenoldeb yn amlwg fyna. Pobl yn dod i'w addoliau yn y deml, nawr mae'r arglwydd yma yn ei eglwys, yn ein plith ni. Nawr, oedd y deml fod yn digweddu, yn lle i fynd i addoli ac i geisio Duw ac i weddio. Felly dyw e ddim yn syndod bod ni'n mynd i ganu yn Mhennill 4. Dyro ysbryd gras a gweddi. Ni angen yr ysbryd i ddod ac i nerthu ni wrth i ni geisio Duw. Syched am dy air. Ac awdurdod wrth gyhoeddi baban Mair. Ond yn ei sefyll, yn ei geisio Duw a moli Duw gyda'n gilydd. Ddarllen efo'n gilydd o air Duw. A ni'n troi bore yma i'r Efengyl yn ôl Mathew pennod 6 ac adnod 5 i 15. Ni'n parhau edrych ar y bregeth ar y mynydd ac yn edrych yn arbennig bore yma ar Mathew 6 ac adnodau 5 ymlaen i adnod 15. Dyma air Duw. A phan fyddwch yn gweddio, peidiwch a bod fel y Pregethwr. Oherwydd mae'n twy yn hoffi gweddio ar ei sefyll yn y synagogau ac ar gonglau'r hewlydd mwyn cael ei gweld gan eraill. Yn wir yn dweud wrthych, mae ei gwobr ganddynt eisoes,
byddi di yn gweddio? Dos i mewn i'r ystafell ac wedi cael dy ddrws gweddia ar dy dad sydd yn y dirgel. A bydd dy dad sydd yn gweld yn y dirgel yn dy wobrwyo. Ac wrth weddio, peidiwch a phentyrru geiriau fel mae'r cenhedloedd yn gwneud. Mae'n hwy yn tybied cant ei gwrando am ei haml eiriau. Peidiwch felly a bod yn debyg iddynt hwy. Oherwydd mae eich tad yn gwybod cyn i chwi ofyn iddo beth yw eich anghenion. Felly, gweddiwch chwi fel hyn. Ein tad yn y nefoedd. Sancteiddier dy enw. Deled dy deyrnas. Gwneler dy ewyllus ar y ddeiar fel yn y nef. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol a maddau i ni ein troseddau. Fel yr un ni wedi maddau i'r rhai a droseddodd yn ein herbyn. Y ffaid yn dwy ni brawd, ond gwared ni rhag yr un drwg. Oherwydd os maddeuwch chi eraill eich camweddau, bydd eich tad nefo hefyd yn maddau chwi. Ond os na byddeuwch chi eraill eich camweddau, ni fydd eich tad chwaith yn maddau eich camweddau chwi. Amen. Amen. Diolch i Dduw. A am ei arian ar blant. Sa'n gwybod os ych chi'n gwrando fyna o gwbl, ond mae Iesu yn siarad fan hyn yn byti gweddi. Okay? Gweddio. Dyna ni'n mynd i fod yn meddwl am bod mewn gweddi. Nawr, beth yw gweddi? Be ni'n neud pan ni'n gweddio? Siarad gyda Duw. Dyna beth yw gweddi, yw siarad gyda Duw. Nawr, pa fath o bethau ni'n gallu gweddio amdano nhw? Pan ni'n gweddio, pan ni'n siarad gyda Duw, pa fath o bethau i ni'n gallu gweddio amdano nhw? Be chi'n meddwl? Cwestiwn bach yn anoddach. Want to else? Gweud eto angen. Gweddio diolch i Dduw am y pethau mae wedi creu. Ti'n iawn. Ni'n gallu diolch am y byd o'n cwmpas ni a'r pethau mae Duw wedi creu. Elsie, beth oes ti'n mynd i weid? So gweddio am y pethau ni'n darllen mewn stori yn y Beibl, ie? Da iawn, mae'n wych, arbennig. Beth arall ni'n gallu gweddio? Pa fath o bethau i ni'n gallu gweddio? Boys, rwy'n mynd i helpu fi? Arbennig, diolch Cai. Ni'n gallu gweddio am faddeuant. So ni'n gallu dweud sori wrth Dduw a gofyn iddo fe i faddau i ni. Beth arall? Beth arall ni'n gallu gweddio? Pawb di blin o bobl. Ni'n gallu gweddio diolch yn dydyn ni? Gallu gweud diolch i Dduw am y pethau da mae'n rhoi i ni. Ni'n gallu dweud wrth Dduw pa mor ffantastig yw e, pa mor wych yw e, pa mor hyfryd yw e, pa mor arbennig yw e. Ni'n gallu gweddio pob math, a gweud y gwir, ni'n gallu just siarad gyda Dduw. Ni'n gallu just siarad am beth sy'n digwydd yn ein bywyd ni, beth sydd yn mynd yn anodd ar y foment, beth i ni angen help gyda, beth i ni eisiau Dduw i roi ni neu wneud i ni. Ni'n gallu diolch, ni'n gallu dweud sori, mae'r holl bethau yna yn rhan o weddio. Ond mae Iesu fan hyn yn dweud rhywbeth fi'n meddwl sydd yn help mawr. So os chi just yn gwrando ar un peth nawr, fi eisiau chi gwrando ar hwn, Mae Iesu yn dysgu ni sut i ddechrau gweddio, a y geiriau mae'n defnyddio yw rhaid. Gwrandewch, mae'n dweud, ein tad yn y nefoedd. Ein tad yn y nefoedd. Pwy
gweddio arno fe? Wel, ein tad. Mae Duw yn dad sydd yn caru ni, a mae'n agos ato ni, a mae'n gwybod popeth amdano ni, mae'n gwybod beth i ni angen, mae'n edrych ar ôl ni, mae eisiau'r gorau ar gyfer ni fel tad. Okay? Ein tad yn y nefoedd. Mae Duw yn gwybod popeth, mae Duw yn gallu gwneud popeth, mae Duw yn reoli dros popeth. Chmo be, os chi'n gofyn i'ch tad chi am bethau, dwi'n ddim wastad gallu gwneud ydyn nhw. Ond mae Duw yn dad yn y nefoedd, a felly pan ni'n siarad gyda fe, ni'n gallu trystio bod e wastad yn mynd i wrando, wastad yn mynd i gofio, wastad yn mynd i ateb ein gweddiau ni yn y ffordd gorau posib. Felly blant, pan chi'n gweddio, os chi'n gweddio, chi'n gallu gweddio ein tad yn y nefoedd a gwybod bod Duw yn gwrando arnoch chi, a mae hwnna'n ffantastig yn dydi. Yna ni weddio gyda'n gilydd, yna ni droi at Duw mewn gweddi am eiliad bach. O Dduw, ein tad, yn y nefoedd, i ni'n diolch, mae ti yw ein Duw ni. Yn diolch dy fod ti yn ein caru ni, yn diolch bod ni yn gallu dod at y ti fel tad, yn gwybod bod ti'n gwrando arno ni. Yn diolch bod ni'n gallu dod a yn gallu siarad gyda ti, yn gallu gofyn am bethau, yn gallu dweud pa mor ffantastig wyt ti, yn gallu siarad a dweud diolch am y byd o'n cwmpas ni ac am be ni'n darllen yn y Beibl a gofyn am faddeuant a dweud diolch ar holl bethau eraill yna. O Dduw, diolch i ti am hyn i gyd. A diolch mae ti yw ein tad yn y nefoedd. Ti yn gwylio drosto ni, ti'n gwybod popeth ac arglwydd ti yn gallu ateb pob gweddi. O arglwydd, diolch am hyn i gyd. Ni'n gofyn nawr wneud i'n helpu ni. Wrth i ni feddwl am weddi, ni'n gofyn wneud i'n helpu ni i weddio. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Yn ni ganu eto yn gilydd. Ni'n mynd i ganu o'r llyfr y mynau. Rhif 106. 106. Ni fethodd gweddi dair erioed a chyrraedd hyd yn ef. Ac mewn cyfynder, bennau drud yn union ato ef. Ac yma, nhw'n ni sefyll i ganu.
droi eto at yr arglwydd mewn gwedd. Newn ni weddio gyda'n gilydd. O Dad, i ni diolch i ti unwaith eto am dy air di y bore yma ac am yr hyn mae'r arglwydd Iesu yn ei ddweud fan hyn am weddi. Ni'n diolch bod yn ceisio yn helpu ni. Ni'n gwybod yn aml iawn arglwydd bod ni angen help. Bod gweddi yn gallu bod yn rhywbeth anodd mewn gwahanol ffyrdd i lawer ohono ni. Ni'n diolch felly am bob cymorth yn dy air. Ni'n diolch i ti yn arbennig am yr geiriau hyfryd yma. Ni'n aml yn galw yn weddi yr arglwydd. Diolch fod yr arglwydd Iesu ei hun wedi'n dysgu ni sut i weddio. Wedi rhoi fel petai'r hawl i ni i ddweud y geiriau yma ein tad yn y nefoedd. Sancteiddier dy enw. Deled dy deyrnas. Gwneler dy ewyllus ar y ddeiar fel yn y nef. Dy roi ni heddiw ein bara beunyddio, maddau ni ein troseddau, fel rydyn ni wedi maddau y rhai a droseddodd yn ein herbyn. Ffair yn dwy'n i brawf ond gwared ni'r rhag yr un drwg. Oherwydd eiddo ti yw'r deyrnas a'r gallu a'r gogoniant am beth. O arglwydd, ni'n diolch am y geiriau hyn. Ni'n diolch, dyma sut un wyt ti yw ein tad yn y nefoedd. Am bod ni'n gallu dy alw di yn dad am bod yr arglwydd Iesu yma wedi yn achub ni. Wedi rhoi ei fywyd trosto ni. A dad, ni yn gweddio bydde dy enw di yn cael ei sancteiddio, bydde pobl yn dod i dy barchu di ac i dy fawrygu di. Arglwydd, ni'n gweddio am gael gweld dy deyrnas di yn dod mewn nef. A bydde pobl yn troi o'i pechod ac yn plygu ger dy fron di ac yn dy adnabod di ac yn dy addoli di. Ni'n gweddio am gael gweld y byd yma yn cael ei drawsnewid gan yr Emyr a gan dy ysbryd glân di ac y bydde pobl yn cael ei hachub o'i drygioni ac yn dod i fyw mewn ffordd sy'n dy blesio di, yn dy amrydeddu di. Arglwydd ni'n dod ac ni'n cyflwyno'n hunan i ti nawr yn ein angen ni. Arglwydd ni angen bwyd, ni angen diod, ni angen pob math o bethau o ddydd i ddydd a arglwydd ni'n diolch fod ti yn gallu darparu'r cwbl sydd ei angen arno ni. Diolch bod ni'n gallu ymddiried yno ti. Dad, ni'n dod at y ti fel pobl anghennus sydd angen maddeuant arglwydd. Ni angen i ti i glirio ein beia ni ac arglwydd i'n helpu ni nawr i faddau i eraill. Ni'n dod arglwydd ac ni'n gofyn arno ti i'n gwarchod ni'n cadw ni rhag pechu ond hefyd arglwydd rhag temtasiwn a rhag ymosodiadau yr un drwg arglwydd. Cadwa ni. Cadwa ni rhag syrthio, cadwa ni rhag grwydro, cadwa yn golwg ni arna ti dy hun. O arglwydd, ie mae gennym ni'r fath fraint o allu gweddio. Dad, maddau ni bod ni ddim yn cymryd hyn o ddifri. Maddau ni bod ni'n gallu cymryd gweddi yn ganiataol ac esgyluso yr fraint sydd gyda ni. O arglwydd. Maddau ni yn hyn os gweli di bod yn dda. A helpa ni os gweli di bod yn dda. Ni yn gofyn arna ti yn llenwi ni ar ysbryd glân. Arglwydd, ni'n gofyn arna ti'n gwneud ni'n debyg i'r arglwydd Iesu. Yr un oedd yn aml yn mynd, yn encilio i rywle tawel mwyn gweddio arna ti. Dad, wrth ni feddwl am y sefyllfa
o'n cwmpas ni wrth i ni feddwl am yr angen sydd yn y byd. Dad, wrth i ni feddwl am yr aduniad nath ddigwydd ddoe, a wrth feddwl ymlaen i ddigwyddiadau Nadolig, a arglwydd wrth feddwl am yr pethau ymarferol gyda ni fel eglwys wrth i ni eisiau gwerthu'n adeilad ni, arglwydd. I ni angen dy help di, arglwydd, i ni angen gweddio am dy gymorth di, ac arglwydd wrth feddwl am ein bywydau personol ni. Pob un yma gyda rhyw bryderon, rhyw problemau ni'n gwynebu. Arglwydd, helpa ni, gad i ni weld bod dim angen i ni wynebu'r pethau yma ar ein pen yn hunan, ac yn ein nerth yn hunan. Ond bod ni'n gallu troi at y ti, a dibynnu'n llwyr arna ti. Dad, felly, clywyn gwerthu ni nawr, arglwydd. Bydd yn agos ato ni yn y munudau nesaf yma. Siarad gyda. A mynd bod ni'n dod yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganon ni o'r llyfr y Mynerydd 572. Emyr yma'n tynnu allan rhan o weddi'r arglwydd, wyllus di a'r neler. Ti sy'n gwybod arglwydd i'r, beth yw uchder y mynyddoedd pa mor arw fydd y môr, bodlon y dwyf, yw wynebu gyda chi. Ac ymlaen, o'n i'n sefyll i ganu. Trowch gyda fi i Matthew penod 6. Ac os chi'n cofio, ni gaethon ni seibiant wythnos diwetha gyda Steff Job yn ymuno â ni, ond ni yn yr adran yma nawr o'r Pregeth ar y mynydd, lle mae Iesu yn siarad am
dyletswyddau crefyddol, neu dyletswyddau ysbrydol. Mae'r adran yn dechrau ar ddechrau pennod 6, lle mae'n dweud cymerwch ofal i beidio a chyflawni eich dyletswyddau crefyddol o flaen eraill mwyn cael eich gweld ganddynt. Os gwnewch, nid oes gwobr i'ch wi gan eich tad yr hwn sydd yn y nefoedd. Mae'n siarad am, yn arbennig am 3 dyletswydd, 3 rhan o fywyd crefyddol yr Iddewon sydd nawr yn rhan o'n bywydau ni fel Cristnogion hefyd. Mae'n siarad am, yn gyntaf elusen, roi elusen. Yn ail, fe ni'n edrych arno heddi, sef gweddi. Ac yn drydydd, mae'n ni edrych arno wythnos nesaf os dyw rhaid mynd ympryd. Elusen, gweddi ac ympryd. Dyma yw ein dyletswydd ni. Fel pobl sy'n adnabod yr arglwydd, fel pobl sydd yn credu yr arglwydd ac yn dilyn yr arglwydd. Fi'n credu bod y gair dyletswydd yma yn bwysig. Mae'n cyfleu yn dydy, mae rhaid yn bethau, mae disgwyl i ni ei gwneud. Hynny yw ni fod i gwneud nhw, dyn nhw ddim yn optional extras. Mae nhw'n bethau ni angen bod yn gwneud. Mae nhw'n bethau bydde fe'n od taswn ni ddim yn ei gwneud nhw. Mae nhw'n rhan yn part and parcel o beth yw hi i adnabod a bod yn bobl i'r arglwydd. Ni'n mynd i fod yn bobl sydd yn rhoi yn hael, ni'n mynd i fod yn bobl sydd yn gweddio, yn ddyfal, ni'n mynd i fod yn bobl sydd yn ymprydio ac yn ceisio Duw fel hynny. Mae'r gair dyletswydd yma, mae'n dda yn dydi, achos mae'n clymu 2 syniad neu 2 ochr i'r geiniog yn dyfe. Mae dyletswydd yn rhywbeth naturiol, yn dydi? Yn chi'n gwneud y dyletswydd sydd yn naturiol i bwy ydych chi. Fel Cristnogion, ni wedi derbyn cymaint, felly mae'n naturiol. Wrth gwrs, dylsyn ni fod yn rhoi eraill. Fel Cristnogion, mae Duw wedi siarad gyda ni, a felly mae'n naturiol bod ni yn ei geisio fe mewn gweddi. Mae'r pethau yma, na ni weld wythnos nesaf, am ympryd, maen nhw'n llifo allan o fod yn bobl Dduw. Ni fod yn hael ac yn weddigar ac yn ymroddedig. Dyma pwy ydyn ni. Ac eto ar yr un pryd, mae'r gair dyletswydd yn cyfleu ymdrech. Mae'n cyfleu'r ffaith bod y pethau yma yn aml yn gallu bod yn anodd. Maen nhw'n dod yn naturiol i ni, dyma pwy ydyn ni, dyma siwr ni fod. Ac eto dyw hwn i ddim wastad mynd i fod yn rwydd. Yn ein gwendid ni. Ni'n aml iawn yn bobl sydd yn hunanol. Ni'n bobl sydd yn hunan ddibynnol. Ni'n bobl sydd yn hunan ganolog. A felly fan hyn, mae'r arglwydd Iesu yn ceisio'n helpu ni. Ceisio'n helpu ni wrth i ni weddio. Mae'r bore yma fi eisiau tynnu 2 beth allan o'r adran yma yn arbennig. Gyntaf i gyd, ni'n mynd i edrych ar yr egwyddorion, y principles. Beth yw rai o'r pethau ni fod i gofio wrth weddio. Ac yna, byddwn ni'n mynd mlaen i weld yr esiampl. Yr arglwydd Iesu yn helpu ni, yn dangos i ni'n ymarferol sut i weddio. Felly i ddechrau, egwyddorion. Mae yna 2 egwyddor yn dod allan fan hyn. Peth cyntaf, yn debyg iawn i be welwn ni wythnos diwetha, yw ni ddim fod i weddio mwyn cael ein gweld. Okay? Nid dyna pam ni'n weddio. Sy'n dweud yn adnod 5, pan byddwch yn gweddio, peidiwch â bod fel y rhagfrithwyr. Oherwydd mae twy yn hoffi gweddio ar ei sefyll yn y synagogau ac ar gonglau'r hewlydd mwyn cael ei gweld gan eraill.
gwir yn dweud wrthych mae ei gwobr ganddynt eisoes. Pan bydde dyn gweddio, dos i mewn eitha stafell ac wedi cael y ddrws. Gweddia ar dy dad sydd yn y dirgel. Ydy dy dad sydd yn gweld yn y dirgel yn dy wobrwyo. Nathon ni weld rhywbeth tebyg yn dod efo elusen. Pobl yn rhoi i elusen, ond yn gwneud hynny mewn ffordd amlwg iawn, achos y reswm o'n nhw'n rhoi, really, oedd achos o'n nhw eisiau pobl feddwl yn dda amdano nhw. A mae Iesu'n dweud, mae'r un perygl yn wir gyda gweddi. I ni'n gallu bod yn bobl sydd just yn gweddio mwyn cael canmoliaeth. I ni'n gallu bod yn bobl sydd just yn gweddio mwyn i bobl eraill sylwi arno ni, gweld ni, clywed ni, a meddwl, waw, o mae neu hi yn berson super ysbrydol. Na, mae'r Iesu. Nid dyna pam i ni'n gweddio o gwbl. Os mae dyna sy'n mynd trwy'ch meddwl, os stopiwch e nawr, gadewch lle bynnag chi'n gweddio, ac ewch i'r stafell ddirgel, ceiwch y drws, fel bod neb yn gallu'ch gweld chi o gwbl na clywed dim, achos nid dyna lle ni'n dechrau. Pan ni'n gweddio, y ffocws yw ar Dduw. Ni'n gweddio arno fe. Ni'n gweddio iddo fe i glywed yr hyn sydd gennym ni i ddweud. Os eisiau chi gamddeall, dwi ddim wastad yn anghywir i weddio'n gyhoeddus, neu byddwn ni mewn trwbl bob wythnos, achos fi'n sefyll am fyny o'ch blad chi gyd ac yn gweddio. Yn gyhoeddus ar eich ran chi, ac pob nos fawr, fi ni'n dod ynghyd mwyn gweddio gydag ein gilydd. Nid dyna mae Iesu'n dweud, mae yna adegau lle mae'n hollol gywir i weddio gydag eraill, a gweddio gyda'n gilydd, a gweddio mwyn annog a helpu'n gilydd, gweddio dros ein gilydd. Nid dyna mae Iesu'n siarad am hynny. Be mae Iesu'n dweud yw pan i chi'n gweddio, yn y ffordd chi'n meddwl am weddi ac yn dod at weddi, peidiwch bod yn rhagweithiwr. Peidiwch â gwneud y pethau yma. Peidiwch dweud y pethau yma mwyn impreso eraill. Iesu'n dweud rhywbeth o'n wedi gweud o blaen. Os mae dyna chi'n gwneud, chi wedi cael eich gwobr chi'n barod. Os mae'r cwbl chi'n poeni am be mae pobl yn meddwl amdano chi, chi'n gallu cael hwnna, a chwbl be, mae hwnna'n eitha pathetic, ni'n gwybod. Mae'n wobr rubbish. O, waw. Mae pobl yn meddwl bod fi'n gweddio'n dda. Mae pobl yn meddwl bod fi'n berson hynod o ddiwiol, yn berson hynod o ysbrydol. So what? Mae gennym ni wobr llawer mwy. Wel, tragwydd o fwy, i ni yn gallu cael y wobr yna o nesau at Dduw. A cael Duw yn edrych arno ni ac yn ymhyfrydu yno ni. Bod ni yn ei geisio fe mewn gweddi. Pan ni'n gweddio, ni'n dod at Dduw, ni'n dod at ein tad, yr hwn sydd yn y nefoedd. Ni'n dod at ein tad nefol, ni'n dod at ein tad sydd yn gweld yn y dirgel, ni'n dod at ein tad sydd yn gwybod y cwbl. Mae lot o enw yn does am Dduw yn y Beibl. Mae'n siŵr bod yna ddim un enw mor hyfryd â y tad. Mae cyfleu yn dydi'r ffaith bod gennym ni berthynas. A dy'r berthynas yna ddim just for show i eraill. Mae fod yn berthynas byw. Os chi just yn ffonno'ch rieni chi, pan mae pobl eraill o gwmpas yn rhywbeth yn weld bod chi'n ffonno'ch rieni, wel, mae rhywbeth ar goll fyna'n does. Na, os oes perthynas gyda chi, y peth naturiol yw bod chi'n siarad, yn cyfathrebu. A dyna ddim wastad yn rwydd. Oedd yna hen ysbyseb poblogaidd yn y gyfres fi'n credu ohonyn nhw ar gyfer BT, British Telecom,
Cofio nhw Bob Hoskins, oedd yn nhw, it's good to talk. It's good to talk. Sa'n really lygu, fi'n cofio just fe'n gweud hynny, it's good to talk. Ond fi'n credu'r pwyslais oedd, hynny yw, mae'n dda i siarad. Mae'n dda i gael perthynas ac i gyfathrebu, ond dwi ddim wastad yn rwydd. A beth oedd British Telecom yn cynnig oedd gwneud e'n haws. Falle bod chi'n ffind yn anodd i gael mewn cysylltiad, yn anodd i gyfathrebu, ond mae British Telecom yn ei helpu. Mae Iesu'n gweud, ysdim angen ffôn, ysdim angen 4G signal, ysdim angen Zoom neu cysylltiad yr wych, ysdim angen dim un o'r pethau yna. Chi'n gallu just mynd i'ch stafell chi ac yn gallu siarad gyda creuawdwr nefoedd a dear a'i galw yn dad i chi. Ond yna, mae'n egwyddor pellach yn does. Sef ein bod ni fod i gadw'n gweddïau ni yn syml. Bod ni gadw'n gweddïau ni yn fyr. Ac eto, peidiwch ymddeall, doedd e'n wastad yn anghywir i weddïo'n hir. Os chi'n teimlo eich hunan yn cael eich arwain ac yn cael rhyw ryddid, gewch chi weddio o'r hir a chi eisiau. Nid dyna mae Iesu'n gweud. Ond adnod 7, mae'n dweud wrth weddio, peidiwch â ffentyru geiriau, fel mae'r cenhedloedd yn gwneud. Mae'n hwy yn tybied cant ei gwrando am ei haml eiriau. Peidiwch felly bod yn debyg iddynt hwy. Oherwydd mae'ch tad yn gwybod cyn i chi ofyn iddo beth yw eich anghenion. Dwi Iesu ddim yn dweud gewch chi ddim gweddïo'n hir. Be mae Iesu'n dweud yw peidiwch meddwl bydd Duw yn fwy tebygol o wrando arnoch chi os chi'n gweddïo'n hir. Peidiwch meddwl bydd Duw yn fwy tebygol o ateb eich gweddïau chi os chi'n pentyrru eich geiriau chi a un ar ben y llall yr holl ffordd lan i'r nefoedd ddim o gwbl. Ni'n dod at ein tad. Ni'n dod at un sydd yn gweld y cwbl, un sydd yn gwybod y cwbl, yr un sy'n gweld yn y dirgel. Mae'n gweld ein calon ni. Mae'n gweld ein sefyllfa ni. Mae'n gweld yr holl intricacies, yr holl cymlethdodau yna. Mae'n deall y cwbl, mae'n deall ein hangen ni yn well na gyda ni yn hunan. Ysdim angen poeni am bentyrru geiriau. Mewn un ystod, fi'n trio gweud hwn ofalus, ysdim rhaid ni boeni am ein geiriau ni, ni'n gallu poeni am hynny weithiau, yndyn ni? Falle bod chi ddim yn berson sydd yn hoffi siarad rhyw lawr. Ddim yn hoffi, rhyw sgyrsiau hir gyda phobl. A chi'n meddwl, wel, fi'n dod at Dduw a nawr mae'n rhaid i fi weddio lot. Na. A mae pobl yn gallu poeni pennau, but ydw i'n gweddio'n gywir, ydw i'n defnyddio'r iaith gywir fan hyn. A mae Iesu'n gweud, ddim dyna'r ffordd i feddwl am weddi. Na, ysdim eisiau chi drio bod yn glyfar, ysdim eisiau chi boeni, ydych chi'n gywir. Dyw'r arglwydd ddim yn ei gywiro eich treigloch pan ydych chi'n gweddio. Mae'n gysur, dydy. Ddim yn gweddio er mwyn perswadio Duw. Ni ddim yn gorfod neud siŵr bod ni'n gweddio pob un peth am pob manylun, rhag ofyn bod ni'n anghofio rhywbeth a bod angen atgoffa Duw. Ac os ni ddim yn gweddio just yn y ffordd yma bydd ddim yn deall y sefyllfa. Na, ddim o gwbl. Ddim o gwbl. Mae gweld yn y dirgel. Mae'n gwybod cyn i chwi ofyn iddo beth yw eich anghenion. A falle bydd rhywun ar y pwynt yna gofyn, wel, pam gweddio te? Na'r ateb chi'n clywed yn aml. Os mae Duw yn gwybod popeth, os mae'n gwybod popeth yn well na ni, os mae'n mynd i ateb yn ôl ei ddoethineb a'i gynllun pam gweddio? Wel,
oherwydd mae'r cwbl o ras. Ni'n gallu gweddio, ni'n cael gweddio, mae'r hawl gyda ni weddio. A'r ffordd, un o'r ffyrdd mae Duw wedi trefnu i gyflawni ei gynllun yw trwy ein gweddio ni. Mae e'n gwrando, mae e'n ateb, a pan ni'n dod ato fe mewn gweddi, beth i ni'n gorfod cydnabod yw mae fe sydd yn reoli. Yn yw wrth i ni ddod, wrth i ni weddio, wrth i ni ymostwng, wrth i ni ddod ato fe a dweud ti yw ein tad sydd yn y nefoedd. Wrth i ni ddod a gweddio yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Wrth i ni ddod a gweddio yn ôl ewyllus Duw. Mae hynny yn newid ni, yn dydy? Ni'n dod ac ni'n cyffesu bod ni ddim yn deall popeth, bod ni ddim yn reoli dros popeth. Ni'n dod a ni'n cael ein atgoffa o natur Duw a chymeriad Duw, a ni'n dod a ni'n chwilio i aire ac ni'n cael ein atgoffa o'i gynllunau, a'i fwriadau, a ni'n dod a ni'n gallu taflu'r beichau mae i gyd arno fe. Ac ni'n gallu gadael nhw fyna. Profi'r tanefedd, yr heddwch yna sy'n dod o wybod bod yn gwybod, a mae yn reoli. Felly na'r ddwy egwyddor. Ni ddim gweddio jyst i pobl eraill i'n gweld ni. Pan ni'n gweddio, ni ddim angen poeni am gweddio'n hir, neu'n gymlath, neu'n glyfar, neu dim byd felly. Na, ni'n gallu dod yn dawel fach ac yn syml at ein tad. A falle bod chi'n meddwl, wel, oce, mae hynny'n iawn, ond be ni fod i weddio te? Sut ni fod i weddio? Fan hyn, mae'r arglwydd Iesu Grist yn rhoi esiampl i ni. Dyma ni'n dod nawr i'r ail beth fi eisiau ni weld bore yma. Yr esiampl. Gyda ni, wrth gwrs, beth sy'n aml yn cael ei alw yn weddi yr arglwydd. Nâi ddarllen eto. Yn adnod 9, Iesu'n dweud, gweddiwch wi fel hyn, ein tad yn y nefoedd. Sancteiddiau'r dy enw. Deled dy deyrnas. Gwneler dy wyllus ar y ddeiarfel yn y nef. Da roi ni heddiw ein bara beunyddiol, maddau i ni ein troseddau, fel yr i ni wedi maddau y rhai a troseddodd yn ein herbyn. Ffaid am dwy ni brawf, gwared ni rhag yr un drwg. O'r geiriau yma yn gyfarwydd iawn, mi'n siŵr i lawer ohono ni. Ni wedi edrych arnyn nhw fel eglwys llawer o weithiau dros y blynyddoedd. Fi ddim yn bwriadu edrych yn fanwl ar y weddi bore yma. Gall annwch chi falle yn ystod y prynhawn neu yn ystod yr wythnos i fynd nôl ac i edrych arno fe eto. Ond fi jyst eisiau nodi rai o'r pethau amlwg am y weddi yma bydd gobeithio yn helpu ni, yn ymarferol. Os chi bore yma, chi wedi stopo meddwl be mae pobl eraill yn meddwl. Chi wedi stopo meddwl, mae rhaid i fi weddio mewn rhyw ffordd arbennig. Na fi eisiau gweddio, ond sut, wel, beth sydd yn amlwg fan hyn? Be mae Iesu'n dysgu trwy y weddi yma? Ond gyntaf, mae e'n esiampl ac yn batrwm. Mae'n esiampl ac yn batrwm. Falle bod chi ddim yn gwybod le i ddechrau gweddi. Falle bod yna rhywun yma bore yma a chi erioed wir wedi gweddio. Chi wedi gweud y geiriau yma, falle yn yr ysgol chi wedi rhoi'ch dwylo at ei gilydd lle gyda'r gau a na fe a jyst i gweud amen ond chi ddim wir wedi gweddio. Lle mae dechrau? Wel, fan hyn mae Iesu yn rhoi esiampl i ni. Esiampl ni yn gallu gweddio. Gallwch chi fynd at y geiriau yma a gallwch chi weddio nhw drostoch chi chi. Y gwneud weddi bersonol. Chi'n gallu plagiarise yr arglwydd Iesu Grist. Chi fod i roi yn eich chi mewn treithawd, roi rhyw footnote, cydnabod
o le chi wedi cael y syniad. Gewch chi gymryd hwn, mae Iesu'n dweud. Gewch chi gymryd a gewch chi weddio hwn fel eich gweddi chi. Ein tad, fy nhad. Ond gewch chi hefyd, sy'n rhaid chi gael eich cyfyngu i hynny, mae Iesu'n rhoi esiampl, gweddiwch fel hyn, defnyddiwch y geiriau yma, mae hefyd yn gosod patrwm i ni. Ond gewch chi gymryd hwn nawr fel patrwm i'w ddilyn. Edrychwch ar y math o bethau fi'n gweddio amdano nhw fan hyn. Edrychwch ar y ffordd fi'n gweddio ac yn siarad gyda y tad. Edrychwch ar beth yw yr blaenoriaethau, y enw Duw, teyrnas Duw, ewyllus Duw, gogoniant Duw. Edrychwch ar y ffordd i fi'n cyflwyno ein anghenion ni, neu anghenion chi, meddai Iesu, am fwyd a diod ac am faddeiant ac am nerth a gofal. Gallwch chi weddio am yr holl beth yma. A defnyddiwch nhw fel jumping springboard. Mae'r springboard yna, a weithiau chi'n gallu just neidio ar y springboard aros fyna, ynddi chi, ond hefyd chi'n gallu redeg, chi'n gallu boenso a symud ymlaen. Mae'n esiampl, mae hefyd yn batrwm. Beth arall sy'n wir am y weddi yma, mae'n weddi syml, ac eto'n weddi cymleth, yn dydi? Mae'n syml, mae'n weddi byr. Mae'r disgyblion mewn arall yn dod at Iesu'n gofyn iddo fe, siwr ni fod i weddio, a falle nhw'n disgwyl rhywbeth rili hir a mawr a chymleth, ond mae'n dod ac mewn ychydig o frawddegau yn crynhoi, siwr ni fod i'n nesau at Dduw. A mae'n syml o'n i'n gweud gynne, a ni'n bydd siŵr bod lot ohono ni di gweddio yn yr ysgol yn dod, falle bod ni di dysgu'r geiriau yma yn yr ysgol. O'n i'n neud yn yn ysgol cynradd ni. Pawb yn dysgu ac yn cyd-adrodd gweddi'r arglwydd. Mae plant yn gallu cofio fe. Mae plant yn gallu dysgu, a mae plant i ryw raddau yn gallu deall. Y cynnwys, deall ystyr y geiriau yma. Mae'n gymharol syml. Ac eto ar yr un pryd, mae'n rhyw ddyfnder yma yn does. Beth mae'n golygu mewn gwirionedd i weddio sancteiddiau'r dy enw. Bod enw Duw yn cael ei sancteiddio, yn cael ei anrydeddu, yn cael ei osod ar wahân a'i drin yn arbennig. Be mae'n golygu fod teyrnas Dduw yn dod? Mae'n syniad syml, na fe? Beth yw teyrnas brenin yn dod i reoli? Syml, ond be mae hynny'n golygu? Be bydd fe'n golygu yn ein bywyd ni? Be bydd fe'n golygu yn ein cymdeithas ni i weld teyrnas Dduw yn dod mewn nerth a pobl yn ymostwng ac yn trin fe fel y brenin ac allan ni fynd ymlaen. Mae yna rhyw symlrwydd, ond mae yna ddyfnder a chymlethdod yma hefyd. Be arall sy'n wir am y weddi yma? Mae'n dduw ganolog, mae hefyd yn bersonol yn dydi. Falle nath yma'ch taro chi. Digon tebyg mewn un ystyr i'r deg orchymyn yn dyfe, yn dechrau gyda Duw ac yna yn troi at bobl a fan hyn. Mae'r weddi'n dechrau, mae'r ffocws ar Dduw, wrth gwrs bod e. Dyna lle ni fod i ddechrau, gyda'r arglwydd, gyda ei enw e, gyda'i ogoniant e, gyda'i fawredd e. Gweddio bydde fe'n cael i foli fel mae e yn ei heiddi, ymostwng ar ei fron e. A dyna sydd mae'n gweddio ni bod. Be bynnag ni'n gweddio, ni fod i ddod yn gostyngeidrwydd ger ei fron e. Pob gweddi, mae Iesu'n dysgu ni yn dydi bod ni weddio yn ei enw e. A dwi'n ddim jyst rhyw fath o magic formula ar y diwedd, abracadabra yn enw Iesu, amen. Na, mae'r pwynt yw, beth bynnag ni wedi gweddio, i ni'n dod a ni'n cyflwyno'r cyfan iddo fe. Yn dweud, dy ewyllus di fo'n ben.
dyma fi eisiau, dyma fel fi'n gweld y sefyllfa, ond fi'n ymostwng i ti. Mae gweddi yn ei fod yn ddiw ganolog, ac eto mae'r arglwydd hefyd yn gweud gewch chi fod yn bersonol. A sa chi just yn gorfod gweddio mawl i ddiw a cyffesu'n beien i ger bron diw. Ni'n gallu dod a chyflwyno'n sefyllfa ni. Da roi ni heddiw ein bara beunyddio. Mae Iesu'n mynd o fe i'r lefel mwyaf basic posib yn dydy. Mwyaf basic. Bara. Dim lot o bethau ni angen mwy yn ymarferol o ddydd i ddydd na bwyd a diod. Ac mae Iesu'n dweud, gewch chi weddio am hynny. Gweddiwch am y pethau chi yn teimlo chi angen. Gweddiwch am eich anghenion chi. Gweddiwch y bydd yn maddau chi. Gweddiwch bydd yn eich cadw chi. Gweddiwch bydd yn eich nerthu chi. Beth bynnag chi'n gwynebu. Ac yn ola, weddi yma ni'n ymarferol ac ysbrydol. Yn ymarferol, ond hefyd yn ysbrydol. Fel wedi gweud, mae'n drawiadol yn dydi. Yr arglwydd Iesu Grist yn dechrau, pan mae'n troi at y personol, mae'n dechrau gyda siŵr o fod y peth ni really angen lleiaf in the grand scheme of things. Hynny, beth sy'n fwyaf pwysig? Bara neu maddeuant pechoda? Beth sy'n fwyaf pwysig? Bara neu bod ni'n cael ein gwarchod rhag temtasiwn ac ymosodiadau un drwg? Wel, ni'n gwybod yr ateb, ydy? Y beth mwyaf pwysig yw y pethau ysbrydol, ac eto mae Iesu yn adnabod ni, mae'n gwybod ein gwendid ni. Mae'n gwybod mae'r peth fydd siŵr o fod blaenaf yn ein meddwl ni yw heddi, a yr rumbling yn ein bolan ni os ni ddim yn cael bara neu rhywbeth i'w fwyta. Felly mae'n dweud, wel, gweddiwch am hynny gyntaf. Na fe, cael y mas o'r ffordd. Dad, fi angen bwyd, fi angen diod. Ro'r pethau ymarferol yna fi angen. Na fe, fi'n gweddio amdano nhw, fi'n trystio yna ti, fi'n mynd i adael hwnna fyna, ac yna, nid jyst ymarferol, ond yr ysbrydol hefyd. Ie, gweddio bydd yn maddau ni ac yn helpu ni i faddau eraill, i fyw allan yr efengyl. Gweddio bydd yn rhoi doethineb i ni, beidio roi'n hunan yn llwybr temtasiwn. Gweddio bydd yn gwarchod ni rhag saethau tanllid y diafol. Gweddio bydd yn unerthu ni o ddydd i ddydd. Weddi yma, mae'n rodd, yn dydi? Mae'n rodd gan Dduw i'n cynorthwyo ni. Wrth i ni orffen, yn dod yn diwedd bore yma, ond fi eisiau mynd â ni nôl am eiliad i be wedes i ar y dechrau, mewn gwirionedd. Y syniad yma o weddi fel dyletswydd. Mae'n rhywbeth sy'n fod yn naturiol, ac eto yn aml iawn, mae'n anodd, mae'n heriol. Dwi'n credu bod hwnna'n amlwg iawn yn dydi pan yn dod i weddi. Os ni'n gofyn i chi, i'r Cristnogion yma bore yma, ydych chi eisiau gweddio mwy? Fi'n eitha hyderus, fi'n gobeithio bod y pob un Cristion yn dweud yn reddfol ac yn ddidwyll ydw fi eisiau. Fi eisiau hwnna, wrth gwrs bod. Pam sy'n ni ddim eisiau gweddio mwy ag ceisio'r arglwydd a dymhau'r berthynas yna gyda fe, wrth gwrs bod fi eisiau. Os ni'n gofyn yr un Cristnogion hynny wedyn, ydych chi'n ffindo gweddi'n anodd? Fi'n tybio mae'r un ateb ydw. Ydw. Mae'n anodd. Fel Cristnogion, mae yna rhywbeth yno ni sydd yn naturiol eisiau gweddio. Mae'n rhan o bwy ydyn ni cael ein mabwysiadu'n blant i ddim. Mae'r arglwydd Iesu Grist wedi rhoi ei fywyd mwyn
prynu ni i ryddid. Mae Iesu Grist wedi diodde, mae wedi marw ar y groes mwyn roi'r hawl i ni weddio. Mae Iesu Grist wedi marw, mae wedi atgyfodi, mae wedi mynd o'n blaenau ni i'r nefoedd, mae e'n gweddio drosto ni yn y nefoedd, mae'n rhoi ei ysbryd glân i ni, a mae yna rhywbeth yno ni fel Cristnogion sydd yn galw allan yn naturiol ar ddim. Ni eisiau nesau ato fe mewn ffydd. Ni eisiau dod at ein tad yn y nefoedd. Ac eto ar yr un pryd mae'n anodd. Mae eisiau ni gydnabod hynny. Am bob math o resymau, prysurdeb bywyd, balchder, falle swildod ni, ni'n teimlo bod bethau ni ddim eisiau dod at Dduw achos dyn nhw ddim yn ddigon pwysig i boddran yr arglwydd gyda. Mae'n gallu bod yn hunan ddibynnol, ni weithio'n gallu bod yn llawn amheuon, ydy Duw yn mynd i wrando arno fi? Ni'n gallu bod yn llawn euogrwydd, dyw'r arglwydd ddim yn ei wrando ar yngweddi i ar ôl y ffordd i fyd i methu yr wythnos yma. Mae'r holl bethau yma sydd fel taswn nhw'n cadw ni nôl rhagweddio, a mae Iesu fan hyn eisiau'n helpu ni. Mae'n dweud, peidiwch poeni be mae pobl eraill yn meddwl amdano chi, mae Duw yn eich caru chi, a mae'ch tad chi eisiau gwrando arno chi. Peidiwch poeni am eich geiriau chi sy'n rhaid chi weddio'n hir, sy'n rhaid i chi fod yn impresif yn eich gweddio, na, mae'ch tad chi wrth ei fod yn clywed chi yn siarad, yn stytran, yn baglu dros eich geiriau chi, yn mynd ar tangents, yn anghofio beth o'ch chi'n mynd i wedi, mae'r arglwydd wrth ei fod, fel tad yn gwrando ar ei blant. Peidiwch poeni hyd yn oed meddwl Iesu am beth ydw i fod i ddweud. Fi wedi rhoi esiampl i chi, fi wedi rhoi patrwm i chi, fi wedi rhoi popeth sydd ei angen arno chi. Just ewch amdani. Ewch amdani meddwl arglwydd Iesu. Gweddiwch. Gweddiwch ar eich tad. Mwyn e. Amen. Amen. Ganon ni. O, what a todiad i orffen. Rhif 23. Ger bron fy niw, mae orsedd gref, mae gen i'r achos llawn dilith. Yr archoffeiriad nawr yw ef, sy'n byw i eiriol trosof byth. Fe seliwyd fy enw ar ei law ac ar ei galon raslon wyw. Ac o'n trasau fy ngheidwad draw, na chaf yng ngwrthod gan fy niw yn y hyder wrth i ni ddod at Dduw oherwydd yr hyn mae'r arglwydd Iesu Grist wedi wneud. Na ni sefyll i ganu. Hey!
bod ti yn ein derbyn ni trwy'r arglwydd Iesu Grist. Arglwydd ni'n dod yn awr ato ti ac unwaith eto yn cyffesu falle bod ni ddim yn gweddio fel y dylswn ni. Dad, ni'n diolch bod ti y bore yma ddim yn ein dwrdio ni arglwydd, ti ddim eisiau gadael ni mewn rhyw stad o eogrwydd arglwydd. Na, trwy dy air rwy ti am ein helpu ni, am ein annog ni, a rhoi pob cyfle a chymorth i ni weddio. Da, ni'n gofyn nawr bydd yr geiriau ni wedi clywed, dysgeidiaeth yr arglwydd Iesu a'r esiampl mae wedi rhoi i ni yn ein helpu ni nawr. Arglwydd byddwn ni yn gallu gweddio wrth dy fodd di, ac arglwydd i gweddio mewn ffordd sydd yn ein adeiladu ni, yn ein perthynas a'n adnabyddiaeth ohono ti. Da, derbyn ni felly yn ddiolchgar am ein bod ni yn dod ac yn cyflwyno'r cwbl yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu.